Svo eitthvað neginn bara svona misti ég bara, þú veist, 2017 þá svona misti ég svolítið tökin sko á, á bara neyslunni og hérna, þú veist, og enda í morfíneyslu og hérna, og það eitthvað neginn tók mig, þú veist, bara svona alveg í eitthvað 4 ár og hérna, náði síðan að hætta því og hérna, fyrir tveimur og hálfu ári síðan og hérna þá byrja ég hérna sprautuneyslu í 1 ár og hérna amfetamíni og hérna en ég var samt svo ánægð að vera laus við morfínið á þeim tíma. Já, mér fannst eitthvað neginn það skárra en að vera skuggina sjálfur mér sko. Já, og já. Hérna og vera bara föst í einhverju bara þú veist ég þoldi ekki áhrifin og ég þoldi ekki frákvörfin og þú veist bara var eða einhverjum milljónum í þetta skilur og bara þú veist þetta var bara mér langaði ekki að lifa lengur sko, veist, og ég var bara þú veist já einhvern veginn og flytti til Spánar og hérna kem síðan heim og byrja þá í þú veist hætti hana í janúari fyrra í sem sagt sprauturinslu og byrja þá í krakknæslu sem er ekkit skárri. Þetta er allt svona, en þetta var samt svona skaða minkandi og þú veist, þarna var ég búin að vera í örgla, þú veist, hvað, þú veist, í svona 5 mánuði eitthvað hjá fíknir ágjá, sko. Þannig að þegar ég hætti í junkinu og hérna move on og þú veist, og síðan er þetta bara búin að vera eitthvað svona, þú veist, að ég er svona búin að vera hægt og rólega að ná mér upp og hérna, já, fór í meðferð núna í október. Og hérna og útiðiða? Nei, hérna bara fór hann að vók sko, reyndar í 3 daga en þú veist síðan flutti til ömmu minna eftir það og mjög þakklátt að fá að vera þar og hérna bara einhvern veginn í svona róli og heilbrið umhverfi og þú veist og síðan þá eru bara svona hlutni búin að vera að gerast sko. Hversu erfitt var að hætta í morfínuslu? Það var alveg erfitt sko, ég hérna ég fór, þú veist, inn á Vog og hérna fór ekki í þess að viðhaldsmeðferð, sko, náði samt að vera edru í eitthvað hálft ára hann að þegar ég var 27 ára, sko. Já. Og hérna tók bílprófið og eitthvað svona og búin að missa núna en hérna. En þú veist, eins og ég segi, ég bara svona, ég hef aldrei, ég fór eitthvað til Rómar með mömmu minni hérna í fyrra, sko. Og það var ótrúlegt, þú veist, allt í einu runnu, allar sögunar saman í eitt þú veist bara eitthvað Egyptaland Jesú, Biblían þú veist, Rómaveldi, allt þetta dæmi og ég fekk bara eitthvað svona þú veist, ég var bara eitthvað, wow, þú veist þetta er amazing og líka bara eitthvað neina svona, þú veist, ég og mamma náum eitthvað neina á svona, þú veist við vorum alltaf svo góða vinkonur, þú veist þegar ég var lítil, sko, og síðan varð ég úlingur og þá eitthvað neginn, þú veist, var bara eitthvað svona þú veist, bara eins og gasa, bara, þú veist, bara terrible, sko, og hérna, og það var alltaf eitthvað svona, þú veist, líka þegar maður einhvern veginn byrjar ungur í neyslu og hérna, þú veist, maður alltaf verður, bara, þú veist, ég var fyrir áföllum, þú veist, þegar ég var krakki og síðan, þú veist, halda bara áföllina áfram að hrannast upp og ég fattaði að, þú veist, ég bara þarf að vinna í þessum áföllum til þess líka geta verið edru út af því að þú veist, ég bara, annars er ég bara með þetta svona hegðunarmynstur sem fer í gang skilur alveg saman þó ég sé á góðum stað. Algjörlega. Það er bara svo þessi, þú veist, hann fór í, þú veist, eftir að maður edru, fórum bara í EMDR meðferðir og sálfræðitíma og bara svona fullt og svona tárast þarna, rifið allt upp en það er síðan bara með tímanum er svo sé sett bara plástur og sárið og já. Það er líka bara, sýn bara hugrekki að geta unnið síðan nýr hlutunum og líka að þurfi ekki að vera að hafa þetta fél og við langar bara rúsa þær fyrir að opna á þetta. Já, það búið að geggja að hlusta þau, sko. Já, eðna, og ekki bara, eðna, líka bara sýna að þú veist, það er hægt að koma úr þessu, sko. Vistu, mér það verður bara ógislega mikilvægt fyrir eins og fólk eru að horfa, þegar við höfum fengið 100 skilaboða, bara er hægt að hjálpa mér, geti hjálpa mér, hvað við að gera, fattur við? Og þú veist, við sagt aður, og margir að sem gör mér bara edru í dag, sko. Og, veist, og ekki út af okkur, nei. Við leiðbundum bara það sem virkaði fyrir okkur, sko. Þeir voru tilbúinir að gera það sem þarf að gera, og, en þetta er samt svo geðvegt, að geta að hjálpa hólki, sko. Ef þú vilt horfa allan þáttinn, farðinn á broadcast.is. Það er áskrift.